Dydw i ddim yn gwybod pa weithgareddau sydd yn fy ardal i, na sut i gymryd rhan. Does gen I ddim ddigon o arian i wneud pethau. Rwy'n teimlo fy mod yn cael fy ngadael ar ôl pan fydd fy ffrindiau'n gwneud pethau hebddo fi. Mae rhaid i mi ofalu am fy mam, felly weithiau mae rhaid i ysgol a gweithgareddau fod yn ail. Mae Cyngor Caerdydd a Phartneriaid eisiau'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo 6 nod. Nod 4. Bydd addysg a gweithgareddau ar gael i bob person ifanc a fydd yn ei helpu i baratoi ar gyfer eu dyfodol. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle gall bobl ifanc ddweud. Mae llawer o weithgareddau am ddim a chyfleoedd gwirfoddoli yr wyf yn ei mwynhau. Gallaf cymryd rhan a mwynhau gweithgareddau yn fy ardal. Mae'r ysgol ac eraill yn fy nghefnogi, felly rydw i'n cael amser rydd o ofalu. Gallaf cael wybodaeth am gweithgareddau yn y ardal a dewis yr un sydd mwyaf perthnasol i fi.